Puñuna cuartota charinkichu? Ari, ñuka puñuna cuartota charinimi. Ari. Puñuna cuartomanta ashaguta parlapay. Ari, ñuka cuartoka ñuka cuartoka puñush puñu ñuka puñusha puñuna charin puñuna cuartoka cuartopika camata charini, saunata charini, misata charini, Hampitapash. Hampitapash charini, televisiontapash charini, ishkay punkuta charini, shuk punkutapash yurakmi. Shuk punkuka. Shuk punkuka yurakmi, shuk punkuta yurakmi. Shuk punkuka. Yanami. Yanami. Ya. Televisiontapash aquí. Televisiontapash charini. Televisiontapash charini. Maypitaq televisionka? Televisionka pi Televisionka. Televisionka pi televisionka hawapi no, televisionka misa, a ver, ja, a ver, hatun hatun misapi. Mi, ya. Está bien, está en. Y ahora, ¿cómo digo arriba? Misapi hawa. A ver, kutinmi. A ver, televisión. A ver, ñuka Televisionka maypita. Televisionka maypika, televisionka misapi, a ver, televisionka hatun hatun misa, misa hawapimi. Ari. Ya. Imata ashtawan charinki? A ver, computadoraka washapimi. Computadoraka televisionta washapimi. Televisión. Washapimi. Ari. Computadoraka ima colorta? Computadoraka puka. Puka. Puka colorta. Colormi. Color. Ya. Punkuka, yana punkuka maypita? Yana punkuta está kuchu. Ya. Kuchupimi. Ya. Kuchupimi. Y yura punkuka maypita? Igual, kuchupimi. Ya. Chayllami mamaya, chayllami mamaya ima taytaka ripanimi. Kaykam. Kaykam pay.